Kua huri te tai. Koia nei ko te kaupapa o te hui taumata ā-motu o te reo ki tua i tēnei tau, ā, kī pai ana tana taumata kōrero i te hunga matatau ki te reo, mai anō i te tamariki ki te kaumātua. He kanohi kitea, he reo nō te kāinga. Ko te tangi nui mō te reo i tōku kāinga, he tangi kē mō tō mātou ake reo. Kua tōia mai ki te aro o te reo ki tua. Moe anō ki tātou, kāore te reo Māori nei ko te ora tika, me he mea kāore i te kāinga. Kua roa a Quinton Hita e rumaki ana i te reo ki āna tamariki me te whakaako i a rātou ki te kāinga. Me he mea hoi anō tōna tūranga ko te kura, ā, ka, ka reo kura noa iho, ake tonu atu. Nō reira, e hakamomori ana i ngā wā katoa. Ki ngā huarahi e uru mai anō ai te reo Māori ki roto i te kāinga. Me te aha i haere Māori noa mai ki te tuku kauhau. Nā te mea he pērā te āhua o te reo i te kāinga, he reo kōrero noa iho, he reo kōrero noa iho. Hei tā tana tamāhine arā noa atu ngā hua o te noho kāinga ako ai i ō mātua. Whakamahi i te takawiniwini me ngā kēmu Māori, te haere haere noa iho i runga i te pāmu, te kōrero Māori. Noho tahi ki taku whānau, Āe, tino pai te noho tahi ki aku kararehe. Kua tārewa te kaupapa nei i ngā tau e rua kua hori nā runga i ngā whiu o te mate urutā kōwheori. I tēnei tau kua waihape mai te mahi a te tangata ki te hākari tahi i ngā hua o te reo rangatira. Ki konei te motu wānangananga e whakarongorongo ai ki ngā, ki ngā tautōhito o te reo ka whakatakoto nei i ā rātou kōrero e pā ana ki te pakanga nui kia ora tonu te reo ki waenganui i a tātou. Ko Meneti Māori te kaupapa pāhopori a Hita e aro ana ki te tuku i ētahi kōrero hei āwhina i ngā whānau ki te reo. Ka nui te mihi ki a koutou. Engari he aha te moemoeā o ana uri? Tupu tika aku teina i roto i te reo kia pakari ake taku reo Māori. Kia tū ai mātou hei tauira me pēhea te mau i te reo Māori i roto i ngā mahi noa iho, ngā kōrero noa iho o tēnā rā, o tēnā rā. Nā, ko te tūmanako he hua e puta ana, inā hoki te nui o te iwi e mātakitaki mai ana. A, E, I, O, U. Eke ana te kōrero e ora ai te reo, me kōrero ki te kāinga. E te motu whānui, hono mai anō ki te karere kei tōku taha i tēnei wā nei. A ko tētahi taniwha hikuroa o te reo Māori me kī, he atua o te reo, he atua nō te tikanga Māori anō hoki e te Pāpā Tīmoti, tēnā tāu. Tēnā koe, tēnā koe. Hoi anō, ā, koinei te rangi tuatahi o te kuru tetenga reo ki tua nei. I pēhea ki a koe te kounga o ngā kaikōrero i te rangi nei? I pai ngā kaikōrero. Ko te hua nui kei te puta ki a mātou o Kahungunu ki tēnei pito, nā te mea ko te motu tēnei haramai nei me ōna whakaaro, me āna tirohanga, hei whakarongo mā Kahungunu, hei whāinga rānei, hei aha rānei, ko te mea nui, kua puta he whakaaro kē atu, hei titiro mā rātou. Nā, e kī ana ētahi mema tōrangapū Māori, me whakamana te reo ki roto i ngā kura katoa, e ora ai te reo, kei te whakaae rānei koe ki tērā? I kī ana ō tātou tīpuna, mātua whakapai i tō marae, Ka whakapai i te marae o te tangata. Na, ko te tikanga o tērā koro, te ao Māori, tēnā tahuri mai koutou ki tō koutou reo i mua i te rironga i te Pākehā. Ā, nō reira, ki te kore tātou e tahuri, ā kāti, waiho mā te Pākehā tēnei reo e pupuri. Engari kāre au te pai ki tērā whakaaro. Ka mutu i a mātou i Te Taura Whiri, kāre mātou i tautoko i tēnā whakaaro, kia mātou he moumou noa ngā kaiwhakaako pai ki te whakaako i te hunga kāre te pīrangi mai. Tērā hoki te tokomaha o Aotearoa whānui e whakatakē ana i te kōrerotia o te reo, i te pāhotia o te reo ki runga i ngā reo pāpāho nei, i te reo irirangi, i te pouaka whakaata. He aha ō whakaaro? Me aro rānei ngā ngā kaipāpāho ki ngā whakatakē a tērā hunga? Ō rātou hamuti, koirā taku kōrero. Hei anō i aro atu ai. Mai rā anō taku kore i aro atu ki ērā momo kōrero. Ka mate kurī noa tātou i a rātou. Hei aha mā tātou ēnā kōrero. Waiho rātou i konā whakatakē mai hei aha mā tātou. Ka mutu tērā hoki ngā kaikōrero, nā te iwi Māori e wehi ana, e mataku ana ki te hunga e karangatia nei ko te iwi pakipaki, te, me kī, te elitism, he aha ō whakaaro ki wērā o ngā whakatakētanga? Kei te āhua tika pea tā rātou. Mēnā he mataku tōku, ko te kaha, kei kaha rawa te whakahīhī o te hunga rangatahi kei a rātou nei te reo. Kei te kitea ētahi āhuatanga pērā. Nā reira, ko tā tātou he kī atu kei wareware koutou. Nohoia. te whāriki o te whakaiti. Nā reira, kei te āhua tika pea tā ētahi. E te pāpā, ki ō whakaaro, kei te ora rānei te reo, kei te ahu pēhea rānei te reo, ka mutu, e whakapono ana koe ka ora hei ngā tau e tū mai nei? Kei te kaha te ora i tēnei reanga, nē, tae mai ki te 40, tata ki pea ki te 50, heke iho. Ko tērā reanga kei te kaha te kōrero Māori. Ka mutu kei te whakaako rātou i ā rātou tamariki, ka tae atu pea ki ngā mokopuna, engari kia tae ki te mokopuna tuarua, hei reira pea au ka paku āwangawanga. Engari i tēnei wā, ko ngā tohu katoa, ā, e kaha mai ana te rangatahi. Nō reira me, me mihi tāua. Kei te ora pai i tēnei wā. Ka mutu te pātai whakamutunga, e mārama ana ahau ko koe te kaikōrero whakamutunga āpōpō ki runga i te, i te ātamira. He aha te kaupapa kōrero ka kōrerotia e koe āpōpō? Ko hau Nē, ko hau te kāinga rua āpōpō, nē. Ko au te piki tūranga mō taku mokopuna mō Rāwinia, kāre i wātea mai āpōpō. Nō reira, hono tāku he whakarāpopoto i ngā kōrero kua puta i roto i ngā rā e rua. Koirā noa iho. Taku rangatira, Tā Tīmoti Kāretu e mihi nui ana ki a koe i te rangatira, i te reka hoki o te kite atu i a koe me te rongo i ngā kōrero kua horahia nei e koe ki te motu whānui. E te rangatira, Ngā mihi nui. E te motu whānui, kua kōpanitia ngā kōrero i konei, ā, ka whakairi tarāwharetia i konei hoki mai āpōpō kia kite ai koutou i te whānuitanga o te rangi whakamutunga o tēnei kaupapa. Ka tika hoki te ōkiwa reka katoa ana ērā kōrero tēnā rā koe e te pāpā Tīmoti e, kua rangatira katoa a Te Karere i a kourua i tēnei ahiahi kia ora rawa atu koutou.